Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Олорор сири уларытыыны байыаннай комиссариакка биллэрбэтэх гражданнарга ыстараап кээмэйэ түөрт төгүл улаатта. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин Баһылай Харысхалаатынан норуот айымньытын дьиэтэ саҥа УАЗ массыына күлүүһүн тутта. 69 киһилээх Ньурба улууһун хамаандата Тааттаҕа Манчаары оонньууларыгар кэллэ. Спортсменнар тоҕус көрүҥҥэ кыттыахтара. Олорор сири уларытыыны байыаннай комиссариакка биллэрбэтэх гражданнарга ыстараап кээмэйэ түөрт төгүл улаатта. Бу туһунан сокуоҥҥа дойду президенэ Владимир Путин илии баттаата. Онон олорор аадырыстан көһөн баран комиссариакка биллэрбэтэх дьон 10 тыһыынчаттан 20 тыһыынчаҕа диэри ыстарааптаныахтара. Санатар буоллахха, эрдэ ыстараап кээмэйэ 5 тыһыынча солкуобайтан элбэҕэ суоҕа. Маннык уларытыы байыаннай учуокка эппиэтинэстээх сыһыаны олохтуур сыаллаах ылылынна. 2025 сыл саҕаланыаҕыттан кэлим босуобуйа 67 тыһыынчаттан тахса төрөппүккэ, 2 тыһыынчаттан тахса оҕо күүтэр ийэҕэ анаммыт. Бу төлөбүр ыал дохуотун чопчулаан баран бигэргэнэр. Онуоха дьиэ кэргэн бары чилиэнин хамнаһа, нолуок ааҕыллыытын, тус сыаллаах субсидия, оҕо эмтэниитигэр биир кэмнээх көмө, доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго төлөбүр, социальнай хантараак уонна да атын эбии киирэр үп учуоттанан туран ааҕыллар. Ийэ хапытаалынан атыылаһыллыбыт дьиэни баан бигэргэтиитэ суох кэргэнниилэр ааттарыгар оҥотторуохха сөп буолуо. Онуоха ипотека төлөнөн бүтэ илигэ сабыдыаллыа суоҕа. Ипотека уонна оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ судаарыстыбаттан көрүллэр көмө миэрэлэрин туһунан сокуоннарга Владимир Путин илии баттаата. Маннык уларытыы оҕолор уонна төрөппүттэр бырааптарын көмүскүүр соруктаах киирдэ. Оттон ийэ хапытаалынан ылыллыбыт дьиэни хас биирдии чилиэҥҥэ өлүү быһыллыбытын, ипотека толору төлөммүтүн эрэ кэннэ атыылыыр сокуон оннунан хаалар. Ийэ хапытаалын сууммата төһө хаалбытын билэр эмиэ судургутуйуо. Оҕоҕо көрүллэр ыйдааҕы төлөбүрдэр, пособиелар уонна ийэ хапытаала. Бу уонна да атын ыйытыыларга социальнай көмүскэл, пуонда, онтон да атын эйгэ үлэһиттэрэ хоруйдаатылар уонна быһаардылар. Көрсүһүү Национальнай библиотекаҕа буолла. Эппиэттээх үлэһиттэр тулаайах оҕону иитии, ону таһынан элбэх оҕолоох ыалларга көрүллэр көмө, сири анатыы, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар өйөбүл, оҕо сынньалаҥ лааҕырдарыгар путевка, оскуолаҕа биэрии, онтон да атын өрүттэри кэпсээтилэр уонна ыйытыыларга эппиэттээтилэр. Хаҕабыт сиригэр Молодая семья программанан дьиэлэрэ хуох ылларга дьиэ бэрэллэрди предостави. Ота хаччыннан көмө субсидия. Ол туһунан мин боллаҕына хүббэбир хыллаахха дьиэ ылбытым. Уонна икки соҕобунан материнскай капиталынан дьиэ үс хостоох квартира ылбыппыт мас дьиэ. Онтукайбытын биһигини буоллаҕына бу эмискэччи баҕайы биллибит. Выпискабытыгар оказывается биһиэхэ ипотека в силу диэн турар эбит. Ипотеканан ылбыт дьиэбит буолбатах буоллаҕа дии. Биһиги субсидиянан уонна материнскай капиталынан ыллахпыт дии. Онтон эттилэр МФЦ нөҥүө тиийэҥҥин заявление суруйаҕын уонна барыта быһаарылларын диэммин бу күннэр эрэнэбин. Киин куорат Хабаров уулуссатын бу муус устар ыйтан өрөмүөннүүллэр. Улахан үлэ олоххо-дьаһахха аналлаах инфраструктура диэн национальнай барылынан барар. Сатыы киһи хаамар суолугар тэлгэниэхтээх таас билиитэлэри сүөкээн биир сиргэ кыстыыллар. Хабаров уулуссатын кытыытынан дьон ыксаласпакка аасыһар гына 200 миэтэрэ кэтиттээх тротуары ууруохтара. Онтон тимир көлөлөөх суоппардар түөрт кэккэнэн төттөрү-таары сыыйыахтаахтар. Күнү уулуссанан чааска 70 километр түргэнник айанныахтара. Бу суол элбэх сырыылааҕынан өрөмүөнү үс сылга үллэрэн, онтон эһиил олорчу түмүктүөхтэрэ. Хабаров уулусса быйыл Ярославскай уулуссаттан Чиряев уулуссатыгар дылы барыахтаах үлэлэр. Быйыл оҥоһуллар үлэлэр основание оҥорооһуна, асфальтобетон кутааһына, бордюрный камень туруорабыт уонна тротуар оҥоруохтаах. Уонна водоотводные лотки уонна газ турбатын вынаһар буолуохтаах. Күөх төлөн эргэ турбаларын ороон ылан Ленин уулуссаттан Чиряев суолун аннынан үрдүк баттааһыннаах ситимнэри укпуттар. Ону кытары суолу ардах хаар уута хайыта сүүрбэтин диэн кытыытынан таас тымырдары оҥороллор. 200 миэтэрэттэн тахса усталаах ханаабаны торумнаабыттарыттан билигин 210 миэтэрэтин бэлэмнээбиттэр. Ол эрээри сорох ыал тэлгэһэтэ уулуссаҕа ыга анньан былааннаммыт туорайдана сыһар. Куорат олохтоохторо, чааһынай секторга олорор дьоннорбут сорох учаастактара самозахваттаахтар, территориялартан тахан турар болдура күрүөлэрэ, олор отон көһөртөлөөһүн вопростарын билин дьону төлөлүү дьабыт. Холларбыт барыта залакка водоотведениелаах буолуохтаах, ол курдук лоток тутулуохтаах, ол лоток тутуларыгар дьон булгуччу самозахватын хуоҥуруннада. Хабаров уулуссатын билигин отучча киһи өрөмүөннүүр. Дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэн суолу саппакка бүөлээбэккэ эрэ саҥардаллар. Техникалаахтар онон хаайтарбаттар эрээри өрөмүөҥҥэ мэһэй-таһай үөскүүр. Ол төрдүнэн национальнай барылынан үбүлэнэр үлэ кэминэн баран иһэр. Дьокуускайга бу сылга 12 уулуссаны дэхсилээн, асфальт кутан 15 километры көнө ньуурдуохтара. Итинтэн тоҕуһа сүрүн суол буолар. Екатерина Носова, Семен Семенов, Дьокуускай. Саха сиригэр Улуу Хотугу экспедиция саҕаламмыта 300 уонна Россия Хотугу муоранан сырыыны баһылаабыта 500 сылыгар аналлаах экспедицияҕа бэлэмнэнэллэр. Парустаах суудуналар Дьокуускай, Тиксии, Певек, Анадырь, Петропавловскай, Камчатскай хайысханан алтынньыга диэри уопсайа 7300 километри устуохтара. Тэрээһини Нуучча географическай уопсастыба регионнааҕы салаата иилээн-саҕалаан ыытыа. Экспедицияны уопуттаах хапытаан Андрей Антипин салайыа. Үс-түөрт киһилээх яхта экипаһа экспедиция уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар этнографияларын туһунан документальнай киинэ уһуллуутугар матырыйаал хомуйуохтара. Дьону кытта көрсөн, үчүгэй ресурс туһунан кэпсээн, биэрин хуолтатын, кини төһө элбэх үлэтин ыыппыта, кини экспедициялара мировой наука хайдах суолтаны биэрэн төһө элбэх өҥөнү оҥорбутай бу биһи дойдубут хайдыытырыгын диэн ону бартын дьоҥҥо кэпсиэхтээхпит, көрдөрүөхтээхпит. Онно биһи экспедициябит тумбаҕаана баар үчүгэй баатык табыллан барыта хөп буолуохтаах диэн баҕарабыт. Якутлесресурс тэрилтэ Сунтаардааҕы филиала быйылгыттан мас үүннэрэн саҕалаабыта. Ыам ыйын бүтүүтэ олордубут мастара төһө үүммүтүн Ньургуяна Харчасова кэпсиир. Бу анаан тутуллубут теплицаҕа билигин 65 тыһыынча мас үнүгэһэ үүнэн турар оттон дьэ бу кып-кырачаан бытааһахтар аны аҕыһуон сылынан баараҕай маска кубулуйуохтара. Материалбыт кэлэн, торфовый химиябыт кэлэн маай бүтүүтэ олордон аҕалаабыппыт. Июнь ча онуһугар дылы диэбит курдук. Тукаларбыт ол уу билигин уже быктылар. Күнэ харайабыт, уутун кутабыт, удобрениелыыбыт, ону үүнээлэрбит үүнэ тураллар диэн киһи үөрэр, киһи таххыбытыттан биһиэхэ бастакы опыт буолар бу. Сарсыарда киэһэ кутабыт. Биир кутааһын икки чаас курдук буолар маннык төттөрү үчүгэйдик маннык хиирэрин курдук кутааммыт. Уонна чэ хыыс улахан үүммэт буолан баар буолан маннык көрө сылдьан үргүү сылдьабыппа. Погодаттан тутулуктаах хайдах туу быһыылаах дии санаатым. Осенон чэ хаппыры соҕус быһыылаах. Хайыырый? Тон хоро урут хойуу түүнэллэрин чэ оннук курдук чэ. Хороолаах сойүүнүөн баҕарбат быһыылаах холобура бөттө. Хороолонон хойуу баҕайытык үүнэр. Бу тэрилтэ материальнай база тупсаҕайын оттон дьэ көрбүт буолуохтааххыт. Маныаха манна бука барыта эр дьон үлэлиир диэтэххэ хаһаайыстыбаны наһаа чүүл тутан олороллор. Холобура бу тиэргэннэригэр петуния араас көрүҥүн олордубуттар. Пока пожарный сезон аҕаланыаҕыттан биир баһаарга сырыттыбыт. Онно бу баһаар суох бириэмэтигэр буоллаҕына туох бу лесной пожарныйдар диэннэр бу ылпыстар сытар дьиэлэрин оҥоробут. Маневрирование атын улуустан кэллэхтэринэ онно бу манна кэлбитин уурар ыскааптаах бу сытар инньэнэр нааралаах остуоллаах эҥин буолар. Онно бэйэбит баанньыктаахпыт, баазалаахпыт. Улахан баһаар иҥин буолаалар түгэнигэр элбэх киһи кэллэҕинэ батара кыахтаахпыт. Киһи сирдээх олоҕор оттон дьиэ туттуохтаах, оҕо төрөтүөхтээх уонна мас үүннэриэхтээх диэн этэллэр. Оттон дьэ бу ойуур ресурсатын тэрилтэтин үлэһиттэрэ бу айылҕа барахсаҥҥа ытык иэстэрин төлөөн үтүө суобастаахтык үлэлииллэр. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин Баһылай Харысхалаатынан норуот айымньытын дьиэтэ саҥа УАЗ массыына күлүүһүн тутта. Санатан эттэххэ, ааспыт сылга Соморсуҥҥа саҥа 105 миэстэлээх икки мэндиэмэннээх норуот айымньытын дьиэтэ үөрүүлээх быһыыга арыллыбыта. Саҥа объект тыа сиригэр олох хаачыстыбатын тупсарыыга анаммыт суолталаах тыа сирин кэлимник сайыннарыы судаарыстыбаннай программа чэрчитинэн тутуллубута. Бу дьоро тэрээһиҥҥэ коллективка 1 800 000 солкуобайдаах сертификат туттарыллыбытын биир сүбэнэн саҥа массыына атыылаһан атыылаһарга сыал-сорук туруоруммуттар. Бу күннэргэ норуот айымньытын дьиэтигэр саҥа УАЗ массыына күлүүһүн улуус баһылыга Степан Кузьмин туттарда. Хаҥа клубкаттан хаҥа массыыналаах буоллун диэн сертификат биэрбиттэрэ 1 800 000 суумалаах. Ол сертификаттарынан оттон бүгүн оттон тутаммыт, туһанаммыт оттон бу үчүгэй баҕайыттан сабыс-саҥа УАЗик массыына тутарыттан дьоллоох, долгутуулаах түгэммит үүннэ. Массыынабытын буллаҕан оттон аукциону ааһан аукциону ааһаммыт Колми компанияттан тыластыбыт. Онуттан хаҥа массыынабыт оттон элбэх үөрүүлээх түгэннэргэ нэһилиэк дьонун наадатыгар, уус-уран самодеятельность сайдыытыгар оттон сүүрүөҕэ диэн оттон бүк эрэллээхпит. 69 киһилээх Ньурба улууһун хамаандата Тааттаҕа Манчаары оонньууларыгар кэллэ. Спортсменнар тоҕус көрүҥҥэ кыттыахтара. Кинилэри Дьокуускайга Комсомол болуоссатыттан улуус баһылыга Алексей Иннокентьев, солбуйааччыта Наталья Петрова, спорт салалтатын салайааччыта Роберт Алексеев атаардылар, кыайыыны, хотууну, ситиһиини баҕардылар. Быйылгы Манчаары оонньууларыгар 69 путевка ыллыбыт, ортонноһун ыллыбыт. Хамаанда хаста түһүмэхтээх учебный тренировка буолдар аастылар. Оттон билиҥҥи хабаҕалыырбытыгар группабыт ыарахан, күүстээх командалар бааллар. Якутскай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас улууһа, Бүлүү биһиги уонна Нерюнгри, Алдан, Мирнэй. Оттон биһиги уолаттарбыт, кыргыттарбыт билиҥҥи күн туругунан бэлэмнэр. Онон биһиги Ньурбабыт аатын түһэн биэрбэккэ үчүгэйдик кыттыахтар диэн эрэллээхпит. Салгыы оонньууларга улуус делегациятын Таатта биир улахан нэһилиэгэ Баайаҕа арыаллаан илдьэ сылдьыа. Халыҥ делегация сорох чилиэннэрэ Ытык Таатта сиригэр аан бастакытын үктэммит буолан долгуйаллар, үөрэллэр. Ньурба хамаандата Ытык Күөлгэ Сулусчаан оҕо уһуйааныгар 5 күн олохтонуо. Спортсменнар кыайыыга эрэллээх Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэр. Үс иһэр киирдэрбиттэн баҕа санаалаахпыт, тоҕо диэтэххэ республика хаама күүстээх командалара бу Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай куорат уонна Бүлүү куораттар биһиги биһиэхэ сыһыарыллан хаалбыттар. То биһиги туохпутугар группабытыгар группабытыгар эһэ биһи группабытыгар онон улахан ыарахаттар бааллар. Бастакы Манчаарыга били Хабыл Хамска киирбит Манчаарытыгар биһиги республикаҕа 203 миэстэни быдьаспыппыт туох баар командалартан олох улахан үөрүү этэ. Онон оттон бу билигин эрчиллии отто сылтан сыл аайы эбиллэ турар. Манан биэриини түмүктүүбүн, кэлэр таһаарыыны киэһэ алта чааска көрөөрүҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.